Susret dveju sudbina. Osjećam se ogroman, jer sam središte svoga posmatranja i svoje misli, a sve to drugo, iako život kao i ja, ostaje miniskulno i sićušno oko mene do u beskraj. Međutim, sve je igra i zabluda ličnosti, perspektive se uređuju oko mene, a ja nisam gospodar čak ni njih. U duši mi je odaja prostrana. Da jedan čas sam večit sred ove bezrazložne ljubavi. Ali hteo bih s vama kao nekad uputiti se manastirima, ne toliko radi njih samih, koliko radi čudne zeleno-šumske avanture lutanja i dubokog disanja. I sve pesme pesnika kroz dušu moju otiču polja daleka. Nekom nepojmljivom milinom oni kroz mene struje. Koga je krstila zbog istine ljubavi cijela vasiona. Jednu mu je glavu ispunio sav bol raja, drugu mu je glavu ispunio sav bol zemlje, a treću mu je glavu ispunio sav bol neba. Gledaj, gledaj pažljivo sve, veče moje slave, tužno veče bez pića, sa slanim prženim mesom još u grlu. Ipak divno zvezdano veče savane. Da živim 1000 godina, voleo bih te 1000 godina. Svojim zamišljanjem čovjek će sebi krojiti život. Rekao bih čak da su oni predeli bili obojeni s druge strane našeg pogleda, po plamenoj osnovi našeg uzbuđenja, ljubopitstva i čežnje da vidimo i da saznamo. Svaki kamen mi govori da mi nijedno mesto neće biti dovoljno dobro da pod njim ležim. Nijedan dah neće me toliko zasititi vazduha pa da pristanem da je posljednji. Kako sam ja rođen? Zašto baš ja, a ne ko drugi? Kako se moja svijest o ličnosti uvukla u ovo baš telo, a ne u koje drugo, rođeno od moje majke? Ja bih hteo strašno kroz oganj svoj izaći. O Bože, Bože, ja ne ljubim više tvoj svet i rasturam se svuda gde nadam se još da ćeš me naći. Ćuti, ćuti, grešniče, pogledaj ovaj cvet. Ja sam video ljudi isto tako veličanstvenih kao što su veličanstveni ovi pejzaži, natopljeni poslednjom svetlošću i bojama. Njih je život odnosio iz moje blizine, ali ja nisam nikada prestajao osjećati njihovo prisustvo u onom kompleksu bogatstva koje čini da nam je život drag. Da čak prvo putovanje kroz jednu zemlju više upozna čoveka sa tom zemljom no i jedno iduće, koje još slabi i prvobitno stečena ubeđenja. Navika je najgori neprijatelj saznanja. To nije lepota oko mene. Video sam toliko jezera i ovo nije ništa čudnije od ostalih, već ispleteni život onoga što sačinjava prirodu. To nije jezero na kome sam, već jedan grdan splet zakona i sila i moj život u tome gori kao plamičak. Noć je bezmerna. Moja mati je ukrala sitni smeh od mog oca. Moja sudbina tad bi rešena na osnovu plagijata po slici Božjoj. Ali crvena svetlost domakle se ne vraća. Pobrkati had i voti otuđiti od sveta. Osjećam sličnosti. Perspektive se uređuju oko mene, a ja nisam gospodar čak ni njih. Nisam gospodar ničega, čak ni sebe. Ali to telo kao da je u stvari samo klica, svedenost pravog tela. Svi su oni bili osvetljeni sa jedne strane suncem i nebom, a sa druge našom emocijom. I svi su zato bili prozračno svijetli skroz između nas i večnoga. Da li ko zna da tužba u mom srcu spi i da kraljevi i da kraljice pomrećemo zauvek jednom svi? Da li ko zna, čoveče koji umireš? U momentu kada odlaze sa palete, bivaju od slikara dematerializovane, osposobljavane da vrše jednu čarobnu transmutaciju vrednosti. Želja da se pređe sve u nakrst, putovanja, reke, šume. Želja da se opet postane nepoznati sam, da se osjećanja ne pretvaraju u izražaje, no u pravu akciju. Ja ipak nemam ništa protiv morala, kao što nemam ništa ni protiv Akademije nauka. Već znam da život postoji pre i posle društvenog morala, izvan, ispod i iznad njega. Da i ono što društveni moral smatra nakaznim ulazi tako nužno u život kao pravilnost i da je i sama individualnost izazvana od prirode kao nešto što je nužno. Šta bih činio da nema ljudi, već da sam sam kao pesnik, šta bih činio? Ako bih taj nestanak mogao podneti,
Ne bih ipak više pevao rečima izvesne svoje zanose bi kreštao i derao u prostor, nego ipak voleti jedno ljudsko lice iznad svih ostalih i pokriti njegovom zastavom ceo svet. Ti ne znaš sa koliko opasnosti nosiš svoje večno bivanje u pokretima svojih ruku. Ludilo je jedan nepresušni izvor emocija, koji čovek koji ga posjeduje rasipa nemilice, jer on ne osjeća važnost emocija na važnost onoga sna koji ih izaziva i koji mu se tek čini stvarnost. Život pesnički tako, onaj pravi život njegovih emocija, toliko deformiše, protkiva, razgranjava ono što bi inače bilo njegova biografija, da se događaji kojima smisao treba tražiti u unutarnjem pesničkom snu nadovezuju neobično tipično. Ono što mu uvek ostaje i čime je on iznad svih ostalih tipova čovečanstva, to je sposobnost da se u velikom trenutku i bez tragedije odreče svega što je činilo spoljno bogatstvo njegova života i da zauvek napusti sva mesta gde bi iko mogao još iščekivati. Sami princip novoga života leži uvek u njemu. Jedan se jedini put ipak probuditi u večnosti. Da sam predmet ima razlog postojanja jedino još u toj slici. Jedna nova i zatvorena mogućnost života, sa svetlim poljupcem na usnama. Treba napregnuti samo svoju pažnju i misterija će se opet pojaviti tu kao duh. Bićemo začuđeni pred pojavom kao da smo joj prvi put preprečili put. Kako je moguće da se nalazim na ovom baš mestu, a ne na kom drugom i u ovom trenutku baš? Život nam izgleda logičan čim prestaje da nas zanima. Napregnemo li još više pažnju, zakon sam te pojave raspršće se neumitno. Imaćemo pred sobom i oko sebe samo jedno čudo od situacije. Zakon sam te pojave može nam se ukazati još jednom idealan, fatamorganičan i izvernut. Ležim beskrajno dugo na travi licem prema nebu, gledam dugo sa divljenjem u njoj i odjednom imam tačnu senzaciju, iako je nisam izazvao da je nebo podemnom, a da sam ja sa poljanom nad njim. Da se zemlja na kojoj se ja nalazim nalazi upravo iznad nebeskog svoda koji je beskrajno dubok ispod mene i da sam ja samo nekom magnetičnošću pripijen leđima u zemlju kao uz donju stranu kakvog ogromnog poklopca. Tada sve pojedinosti, oblaci razbacani, drveta oko livade, potok, javljaju se u sasvim novoj važnosti i sa novom karakteristikom. Potok tad više ne teče, već puzi kao crv i to s niže tačke naviše, a i ja makar za trenutak gubim svijest nad beskrajnom dubinom plavila koje je ispod mene. Ne ličim ni na hrast ni na propeler. Zbrisat ću sve mutne reči između sebe i Boga, pouzdat ću se samo u svoje ruke. Sve je utopljeno, beskraj pustolovina, manastiri, moj život mi sija kao zvezda iz daleka i sve ono što treba da se nastavi čeka. Zar ipak samo komad Boga, bačen u svet? Mrtav ili živ, za njim njegove šume plove. Zar ceo svet, zar će na njemu sve to jurnuti kroz zrak? Pa nijedan života san nije tako čist i od svega čedan kao da je u trbuhu neke matere. Prohodim kroz onaj tmuri prostor gde svaki list u sanjanju protiče da ima jedan svet koji je van ovog, slobodan i bez mere. I opet kroz iste sale sna zakucam prestravljen na mišićna vrata ovog života. Ah, 1-2, ah, 1-2. Bože, oslobodio sam se svih veza, svih morala. A ja sam u stanju da pođem za pukom. Iz sobe svoje koja nema prozora. Treba mišlju i voljom da ih probijem. Ptice su njene misli, a senke uspomene. Izađoh iz sna. Ne luduj, zašto bi kroz noć tebe zvali? Nijedan od nas, baš nijedan, nigde u svetu nijedan od onih što su danas. Onda bih voleo da se rodim opet, ne da rastem, već da se nađem među njima, pa da pogledam svuda u krug. Ljudi govore poluglasno, ja ne razaznajem. Ne slušam njene reči, oni ne primećuju moj prilazak. Ipak razumem jasno šta se zbiva. Čak me ne zanima ni šta je tu, ni što sam tu. Jedino, ja sam tu došao i sad sam tu. Svakako da je strašno dockan. Talasi se na ovoj obali
kao što je spomenuto, uvijaju u sebe. Da, to je ono što je večito, ta stalna svežina postojanja, ta prisutnost postojanja, a ono što ga vidi, osjeća, pozdravlja i potvrđuje. Moj duh je sav, prolazno je, neprestano na samrti. Još je u meni zvučalo, je li to lepo? Možda. Ja ne vidim živopisnost, sklad, poetičnost. Svi behu mu ipak bliski i svoji. Ogroman broj elemenata ili ogroman broj izraza jednog istog elementa živi tragično i herojski oko mene. Živi u zajedničkoj borbi i slozi oko mene, u sarađivanju. Ja vidim to, ja prosto, isključivo i neposredno saznajem to. I to je snažnije od saznanja lepote, to je jače od saznanja života preko dana, koje je saznanje ličnoga života. Saznanje života uopšte, saznanje jedne više lepote, saznanje svoje smrti, bez pobune, bez kritike, kao saznanje smrti mrava. U sredini sam fabrike prirode, osjećam kako raste i nadima se važnost sudbine mrava, a kako splašnjava važnost sudbine mene. Akvatični susret u noći na čamcu, susret dveju sudbina. Kad se setim, moje je sećanje onda jače od zvesti. Ili ti je srce ptica što je nogom vezana za granu. I sve pesme pesnika kroz dušu moju otiču u polja daleka.